Nüüd aga piilume Tallinna ajalukku. Aastal 1362 viidi varasem tööhoov üle avaramale kohale Niguliste jalamil, mis on tänase Taani kuningaia vahetus läheduses. Sinna olid 15. kuni 17. sajandil koondanud ehitised ja meistrid, kes rajasid ja hooldasid kaitseehitisi ning teisi avalike hooneid. Sõjaolukordades valmistasid ja säilitasid nad seal vajalikku relvastust. Tervitus. Jätkame Heraldi juttudega. Oleme tulnud lühikese jala alguse juurde, et meenutada, kuidas oli olukord 500-700 aastat tagasi, kui siin ja pärast seal paiknes linna tööhoov ehk Marsi tall. Linnatööhoov pidi vastutama nii hästi linna kindlustamise kaitseehitiste eest, muude linna avalike ehitiste eest, materjalide ja tööjõuga ja hobustega ja samuti ka relvade valmistamisega. Aga linn kasvas ja arenes, elanike tuli aina juurde ning otsustati esiteks linna alla laiendada Nigulistest lõuna poole ja siin see tööhoov suleti aastal 1376 ja viidi üle avaramale platsile, mis jäi Niguliste jalamile praegused kinnistunumbrid Rüütli 6-8. Ja siis aastal 1376 kolis siia Niguliste kiriku jalamile hulgake hobuseid, relvureid, meistreid, käsitöölisi. Ja alustas tegevust Marsi tall, tööhoov või ehitushoov. Ja funktsioon oli mitmesuguseid, aga sellest ajast rajatud hoonetest. Ei ole meil õigupoolest midagi järele jäänud. Ilmselt 1433. aasta tulekahju hävitas selle algse hoonestuse ja pärast seda ehitati välja uued kivised hooned, millest kõige paremini on meieni jõudnud Marsi talli hoone. Vaadake, tal on kootiportaal. Kootiportaali kohal on majavaim ja üleval on kaubaluugid ning kolmnurkne terav viil tuulelipuga. Tüüpiline kootika. See kitsas maja ilmselt oli väikeste akendega, mis oli trellitatud, sest siin paiknes selline institutsioon, mida nimetati Junkru kambriks. See oli õigupoolest aristikamber, kuhu paigutati öömajale linna peale õhtuti või ööseti laamendama tikkuvaid nii-öelda paremas seisused isikuid, samal ajal kui lihtrahvas viidi kainenema raegu ja taha nimelt alevi lauta. Nii et väike vangla, mis oli ühendatud siis selle Marsitalliga. Nüüd edasi järgmine blokk, millel on ka viil, on praktiliselt uus. See on võiks öelda Brežnevi aegne, sest et see päris vana maja Niguliste põlemisel ja rusude langemisel põles täiesti sodiks, lammutati ja kui Poola restauraatorid Moskva olümpiamängude aegu Tallinnas tööd tegid, siis ehitati see hoone uuesti üles ja korrastati nii need majad, mida me juba nägime, kui ka Rüütli tänava number 6. Marsi talli õu on üks kõige toredamaid paiku paeses Tallinna vanalinnas, sest vaadake see pae müüride astmelisus ja need trepid, mis siia üles viivad Taani kuninga aeda, see on ikka unustamatu vaatepilt. Ja see tööhoov oligi siit alt kuni üles müürini välja ja näiteks Talli torn kannabki ju nime Marsitallist lähtuvalt, see Turm hinter dem Marsstall, aga eesti keeles lühendatult ainult tallid on. Ja selle jalamil muidu oli Potsepa töökoda. Muidu on siin ikka ka tore, natukene haljastust ja vanad sillutuskivid siin, mis ikkagi seda vana Tallinna atmosfääri meil edasi kannavad. Ainult enam ei ole hobuseid ega relvureid ja nii edasi. Arsenal viidi siit ära 17. sajandil Katariina kloostrisse ja siis varsti lõppes ka kirikukellade ja uhmrite ja suurtükkide valamine siin ning ruumid sattusid valdavalt eravaldusesse. Tööhoovi ehk Marsitalli ala laius kolmel tasandil ja siit on hästi näha
tänavapoolsete hoonete õuepoolsed küljed, aga teise ja kolmande tasandi on viimasel ajal enda alla neelanud Taani kuningaed, kus on nii hästi mälestusmärk vanale kuningale kui ka haljasala ja muuseum kohvik. Aga mina loodan, et siin pool tänavapoolne osa on üks parimate arenguperspektiividega paikasid Tallinna vanalinnas. Ehk tuleb siia tagasi arheoloogiakeskus ja hakkab tegema siin näitusi, aga oleks päris loomulik, kui ülemistel korrustel elaksid inimesed. Siis oleks see koht taas täis väärtuslik.